Ini enak banget sih. Dan itu aku jual. Ini ya. Aku sih jarang banget bikin video slime sih. Lanjut slime selanjutnya. Itu tuh. Ini sama. Tadi aku juga habis bikin video sih. Ini warnanya bagus banget. Ini. So lanjut slime selanjutnya. Ini slime terakhir, ada slime ini. Ini kayak warna gold gitu. Nah ini tekstur. Ini kayak gitu sih. Jadi ini ya semua slime aku yang sekarang